A o ka a ka i Asiaka la ka tilotilo po le mea na goko ai le agaga o le tupe a o le audit report lea e fai nei lea e matua masalomia lava tupe na alu valea i Tiavea Airport project. Ia. Le agaga o le tupe na alu i ina. O le o le a foi o le o le tatou stimulus foi lele ID lea na fai. Ah, ua lea la tatou talanoa i mea lea lea ua uma ona fai lipoti lea e faatali tatou te se i maua se tali. A lea la tatou talanoa i le mea i mea na goto ai le agaga o tupe lea lea ala ai na mafai e le FAST na fai mea. Aua foi e le o toe faia mea mea valea ia. Ah, le mea lea le Sheraton Hotel. Ah, le lisi a Samoa lea na fai i le Airway le Airway i vaalele foi na ia na fai nei e le Samoa Airways. Ah, ia fale fale falepuipui lea na fai i Tanumalala ma o i Vaiata. Vaiaata. Vaiaata, ah. Le head office a foi le NPF lea na tuu e fai i Savaii. O mea ia na goto ai le agaga o tupe. Ah. A le le taumafai le Malo e sue, ua le ua, ua na o le alo goto tupe. Ae le a po o fea o i ai nei mea. Leai ma ni mea o tatou vaavaai Leai ma ni mea. O faaaoga mai. Ia foi nge le le ofisa o faiga palota lea na tuu e fai foi Mulinuu. Faiga ofisa. Miliona ma Miliona, miliona. Kako Samoa, kako tilotilo foi nge le le le, le broadband foi le le cable lea na na fai la ku lalo. Ah, fea o fai ai? Kako Upolu and Savaii, Savaii, ia, ioe. i mo ea o kako cables foi ia, big cables mo usage, ah. Ioe. Ia, le uafu sa kikoa. Tasi lena, la ua fai ma toso ngā vaa, e le company lea ua fai atu ai, la ua fai e latou, run e latou po o mau, ke le iloa po o maua ai se tupe a le Malo. Ioe. Na, kupe, kupe nge ang faapea e faaaoga e Tuilaepa e fai ai le 2 piliona o paketi. Fai ai poloketi tai 3 piliona le, tai 3 miliona le itumalo. Fai faigata ia ona toe sau le FAST. A o le a tatou tilotilo i mea, lena fanua le vaa lea na, na, na oti nei. And o matua ia ou fiafia koe fai le investigation o le vaa lea. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, koe fai le suesuega o le vaa lea. Ia. Tax system. O lea e maua mai nei, fea, o, e pei e foliga mai o lea e tele au faipisinisi Saina la e i o e le o lelei na, na tax, le o lelei na, na fai lakou, lakou mea. Ma nisi lava i ko, o foi nei Matagaluega a le Malo. O fea e i ai le tatou tax system foi lele e invoice ai ia, ia tupe maua a le Malo. Lea e foliga mai lea foi i lalo o le mea lea. Le faatauga o computers o le Ministry o Matagaluega a Malo, le anoano o le computers lea na faatau. O lea tatou te talanoa i le mea lea fai mai e leai ni tupe. Ua ala ona leai ni tupe a le Malo lea o le HRPP, o le alu valea o tupe ia. A, installment foi lea o le o foi lea o le fale lea na fai i o Falelatai ma Samatau. Ia atonu e lavea ai le le itu le la. A, lea na ma le faaaogaina o funds lea na lea na faapea na maua la e faaaoga i mo campaigns. Ia vai vai tatou le oso foi i campaign. A, Ia. mea ia o o mea o foi lea o funds e faaaoga i lalo o le Tulafono e le i faatulafonoina ae faaaoga. A, aua e tele o tupe a le Malo, e i ai Tulafono foi lea taiala i le faaaogaina o tupe a le Malo. Ia lea foi la e suesue le mea lena. O le mea sili na, o le mea sili na, na leaga i le mea ia, o mea ia o tauofoga. A, tupe tetele o tauofoga o galuega a le Malo, toe ave lava i latou uo ma latou Minisita ma latou aiga. Manatua o le mea lena lea e tupu nei. I la, administrations ia lea ma te faasoa ai. And with all due respect le Ataua, faaaloalo tele. Leaga a ma o i issues nei, tasi lava le tou maitau mai, aemaise lava nai tatou lea i le HRPP. Tou te maitau faapea o la e tau faaleaga. No! Se more issues. Vai le lisiga i lalo, o mea ia lea lavea i le okika, le lipoti. O mea nei. Ma te le o fai atu la, ua laga, o ai la a tatou, o ai a tatou faaigoaina laga puleaga sa tupu ai mea ia. Of course HRPP. O le faataua manatua, o lea tatou te i faiva o matematega i tulaga o le result o mea nei. Ae se i faaali mai la, ma faamanino mai la, leaga o lea na oo lava foi i le tatou Malo tausi lea na uma atu nei, na toso lau e latou. Ioe. Ae e i ai foi mea ou te talitonu lea ia taua, e le o include le okika i le lipoti lea, ae o isi na mea e tatau ona toe au i ai le suesuega i le taimi lenei o lea ua o atu ai le, le FAST. Oi, o le phase 1 lea. Yes. E le i sau le phase 2. Absolutely. Leaga e i ai mea ia, nai mea na ou vaavaai atu lava i le faigamalo lea a le, a le, a le SAB. Ka ko ave ia le SAB. E ui e faasolitulafono lena upu. Ah, ua laga e le i lesitala i lalo o se sap. E le i lesitala. Ae tatou ave ia e faafaigofie ai ona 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 foi lele ona faasino tonu i tagata ia e tatou te taumafai e faamatala atu. O le isi vaega tau vaavaai atuga, e ao ona toe okika uma lava le faiga o le miliona lea na tapisa toe ananafi mai le taimi lea ia Ianuari, from January lea na va ai le fogavaa o le FAST lava ia. Mai ia Ianuari seia paia mai le masina lea na tea nei, e tatau ona matua toe okika lelei. E tatau ona toe okika lelei, leaga na i ai au tau tatafa ma nai tai radar foi i Samoa, pe na faapei taavale ia na tau maua le faafatala, pei na toe faatau uma ea ni taavale fou. Ioe. Taavale fou Minisita. Ia o mea na lea e fai atu o lea tau tilotilo i ai. Koe, le au vaega ia lea na i ai, le toalua, le toa 15. Matua toe suegi, leaga o lea la tatou talanoa, po o ai le faaaluvaleina tupe, o ai tonu le Malo, le vaega na latou aia tupe. Ave ia le upu faafaigofie. Tatou ave tonu lava, po o ai tonu le tagata ma lana faigamalo, ae po o ai foi i latou o lea lavevea i le mea lea. A ke iloa, o mea uma lava nei e 15 lea ua muamua mai, e leai ma se mea lea ou te vaai atu e le lavea ai Tuilaepa. E lavea uma lava Tuilaepa i mea Ou te iloa foi o ia e le gata ina lavea, a o ia e lead ina uma lava le tele o nei mea. E le mafai ona, e le mafai ona fai se mea aoga ma le faatagaga mai ia ia. Ma soona silafia foi. Ia, o silasila la lau tala lea e fai atu. Ofisa o le faiga, ofisa o faiga palota. Se i uma atu e tope mai lava misa, aua e ui e vave lava le tatou suesuega mai, na fia foi le tau o le Samoan, the new Samoan office, electoral office. Ia, lea na tuu e fai. I know it's more than a million. Lea fai Mulinuu. E ova ma le miliona. A o lau tala lea ou te